Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu hafta Yeni Foça'dayım. Yeni Foça beni çok şaşırttı. Örnek veriyorum, şezlong şemsiye kullanmayan bir vatandaş sandalyesini koydu oraya. Tanrı var zaten. Hani gelip orada şey yapabiliyorlar. Tamam. Özellikle konaklama seçenekleri, pansiyonları, sahilleri konusunda epey bir yol kat ettiğini düşünüyorum. Özgür benim ismim. Memnun oldum. Oo, havuz da var arkadaşlar, bakın. Yeni Foça'yı birlikte keşfedeceğiz. Yine otel ve pansiyonlara, odalara kadar girip buralarla ilgili her otelin kendine has özelliklerini birebir tanıyacağız. Çiçeği yemiş gibiyim. Yeni yapılan liman ön plana çıkıyor. Denizi çok güzel, ortam çok güzel. Hafta sonları evet biraz kalabalık ama bugün cuma olmasına rağmen bu kalabalık çok hissedilmiyor. Çok rahat, uygun vakit geçirebileceğiniz tatil seçeneklerinden biri Yeni Foça. Onlarca internet sitesine girmeden, yorumları okumadan size çok iyi fikirler verecek. Bundan çok eminim. Gelin bana eşlik edin, başlayalım. Bu noktadan başladım. Hangi noktadan? Sizi biraz heyecanlandırayım. Yeni Foça'nın en ucuna geldim. Haritadan gördüğünüz noktaya geldim. Bu noktadan ileriye doğru yürümek istiyorum. Güzel, canlı bir ortam var. Bugün günlerden cuma. Şu sağ taraftaki manzarayı da sizinle paylaşmak istiyorum. Hem plajın yapısına hem denizin yapısına bir bakın. Suyun rengini hep beraber birazdan detaylıca göreceğiz. Bakın Yeni Foça tamamen burası. Merkez şurası. İleride oraya doğru yürüyeceğiz. Oldukça da keyifli bir vlog olacak. Bu yoldan da takip edebilirim ama burası mekanın giriş kısmı. O yüzden ben şurada sahilden şöyle insanları da çok rahatsız etmeden ilerleyeceğim. Bakın burası son arkadaşlar. İleride küçük bir plaj daha var ama hani oraya kadar yürümeyeceğim. Özel bir alana da benziyor. Orada iskele yapmışlar, yükseltmişler. Burayla ilgili şöyle bir detay vermek istiyorum. Denize doğru döneyim, güneşi de çok arkama almayayım. Burada görmüş olduğunuz bu kıyı şeridi halk plajı olduğu gibi. Şezlonglara, minderlere, şemsiyelere çok aldanmayın. Burada şezlongların arasına bile masanızı, sandalyenizi, kendi havlunuzu atıp güneşlenebilirsiniz. Zaten kıyı şeridi biraz dar olduğu için rahatsız etmiyor. Güzel bir rüzgar var. Hava da çok sıcak. Çok güzel. Suyun rengini göstereyim size. Pırıl pırıl. Güzel, canlı. Ya insanın suya giresi geliyor. Tabii. Şimdi buradan yavaş yavaş yürüyelim. Hem şöyle bir fiyatları soralım. Hem karşımıza çıkan otellere bir girelim. Pansiyonlar hakkında bilgi de alabiliriz. Foça'nın bu koyunu, manzarasını ben çok seviyorum. İstanbul'da pandemide biz kaçtık bir dönem. İlk geldiğimiz yer Yeni Foça'ydı. Bir sene yaşadıktan sonra farklı bir şehre geçmiştik. Bu kıyı şeridinden gideceğim. İleriye doğru yürümek istiyorum. Hani çok da böyle insanları çekerek gitmek istemiyorum. Rahatsız etmek istemiyorum ama yine de şu kaldırımdan olabildiğince güzel görüntüler alıp beraber devam edelim. Çok güzel, keyifliyim, enerjim de yerinde. Size de yansır umarım bu enerjim. Yeni Foça ile ilgili tabii ki de eleştirilerim olacak ama videonun başında hemen bunlara yer vermek istemiyorum. Şu güzellikleri, şu doğa güzelliklerini önce bir tatmanızı istiyorum. Kimse size buraya oturmayın, burası bize ait diyemez. Bunu öncelikle bir bilin. O yüzden gönlünüz rahat olsun buraya geldiğiniz zaman. Burada bir tane yer var. Su biraz bulanık görünüyor ama sizi yanıltmasın. Tamamen kumluk yapısı olmasıyla alakalı. Bakın burada biraz daha genişlemeye başladı. Arkadaşlar Yeni Foça, Foça ilçesinin bir mahallesi aslında. Tek kendi başına bir ilçe değil. Yeni yeni gelişen bölgelerinden biri. Neden biliyorsunuz? Hani biraz ara ara böyle minik kendi reklamıma yer veriyorum. Alfemlak, akıllı lokasyon fırsatlarını değerlendiriyorum. Yani Yeni Foça'da bu bölgelerden biri. Foça'nın yapısı kalabalıklaşmaya müsaade etmiyor arazi yapısından dolayı ve insanlar biraz Yeni Foça'ya ve civar köylere yerleşmeye başlıyorlar. Burada dolayısıyla biraz emlakla ilgili gelişmeler yaşanıyor. Tercih edilen bölgelerden biri, zamanla da talep potansiyelinin de artacağını düşünüyorum. Çünkü farklı mekanlar açılmaya başlandı. Bazıları kapanıyor ama yerine çok daha yeni modern mekanlar da açılıyor. Dolayısıyla değerlendireceğimiz bir bölge burası. Alfemlak, Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Teşekkürler. Fark ettiyseniz çok görevli yok. Başınızda bekleyen, hoş geldiniz diyen, işte yardımcı olalım diyen. Çünkü rahat bir bölge burası. Kıyı kanununu uyguluyor arkadaşlar. Tabii şezlongların olup olmaması konusundaki fikirlerinizi yazabilirsiniz.
Şurada bir iskele var. Bakın iskelenin ucuna doğru yürüyelim. Oradan güzel bir manzara alalım sizden. En azından Yeni Foça'nın şöyle bir silüetini siz de görmüş olursunuz. Bakın derinliği çok yok. Burası biraz diğer tarafa göre taşlık. Ama ayakkabı güzel iş görür. Çocuğunuzla rahat bir şekilde yüzebilirsiniz. Çünkü hemen derinleşmiyor. Bu konuda ailelerin içi rahat olsun, çocuklu ailelerin içi. Aynı şekilde burası biraz daha kumluk bir bölge. Bakın. Yani şuradan başladık videoya zaten. Daha bir kumluk, rahat rahat yürüyor insanlar. Şöyle yapısını göstereyim. Su güzel arkadaşlar. Kötü değil. Yani müsilaj, herhangi bir tekne atığı vesaire yok. Buradan bir fotoğraf alalım. Su pırıl pırıl ya. Biraz daha böyle derinlere gittikçe pırıl pırıl ama bakın derin değil hala. Sahilden uzaklığımıza bakın. Çok güzel. Tertemiz. Güzel de bir rüzgar var. Foça'nın bu tarafı güzel. Rahatsız etmeyen bir denizi, güneşi var. Şovu siz yapacaksınız, ben çekeceğim. Falan abi çekiyor. Hadi bakalım. Adam. Güzel. Hadi sen de. Gençler işte ya, kanları kaynıyor, ne yapsınlar? Biraz daha turizm potansiyelini arttırmaya çalışıyorlar burada. Hani liman çoğu insanın biraz tepkisine neden oldu ama bilmiyorum. Tabii turizm olsun, canlansın fakat lokasyona iyi bakmanız lazım. O dengeyi iyi kurmak lazım. Ha? Yat limanı mı diyorsun? Evet. Aynen. Şuradaki plajlardan birinden fiyat alacağım arkadaşlar. Fiyat almadan gitmeyelim. Hani imkanlar nelerdir, neler değildir. Zaten dışarıdan burada yiyeceğiniz, içeceğiniz tabii ki de getirebiliyorsunuz. Özel mülk değil buralar. Alkol kullanımı serbest. Neticede normal vatandaşı kullanabileceği sokaklarımız, sahillerimiz buralar. Bu konuya dikkat edin. Kolay gelsin. Fiyatlar hakkında bilgi verir misiniz? Buranın imkanları neler, şartları neler? Kıyı kanununa uyuyorsunuz zaten. İnsanlar gelip kullanabiliyor buraya rahatça. Evet. Fiyatlar nasıl? Şimdi hafta içleri 2 şezlong bir şemsiye 500 lira oluyor. Hafta sonları 2 şezlong bir şemsiye 1000 TL oluyor. Yarı yarıya oluyor. Hafta sonu katı. hafta içi ayrı. Tamam. İçeride soyunma kabinleri, duş yerleri falan var. Onları kullanabiliyorsunuz. Buraya da servisimiz var. O şekilde yani. Servisiniz var. Evet. Dışarıdan yiyeceğini içeceğini getirebiliyor herhalde ama. Dışarıdan yeme içme falan hani şeyler yasak oluyor. Sadece alkoldür, yemektir falan. Onlar yasak oluyor ama hani çocuk mamasıdır, meyvedir falan filan. Onları Tamam. getirip kolaylıkla şey yapabiliyor. Yani şeyi sormak istedim aslında. Örnek veriyorum, şezlong şemsiye kullanmayan bir vatandaş sandalyesini koydu oraya. Kanunu var zaten. Hani gelip orada şey yapabiliyorlar. Tamam. Orada Kullanabiliyorlar. kendi yiyeceğini içeceğini getirebilir ama Evet, tabii tabii, tabii. kimseyi rahatsız etmediği sürece. Tabii, tabii. Eyvallah. Tabii. Tamam. Bu hafta sonu kuralına cuma günü dahil mi? Cuma günü dahil değil. Değil. Cumartesi Sadece pazar 1000 cumartesi, lira. pazar, evet. Eyvallah. Kimi Sadece yerde çünkü cuma günleri de. Buranın ismi ne? Deluxe. Deluxe. Deluxe kapı. Mehmet kardeşim bulun, yardımcı olsun. Tamam. Kolay gelsin. İstanbul'dan farklı olarak bir detay var fark ettiyseniz. 2 şezlong, 1 şemsiye 500 lira arkadaşlar hafta içi. Hafta sonu ise 1000 lira. 2 katına çıkıyor bu. İsteyen şezlong şemsiye kullanır, isteyen kullanmaz. Burada Naz Hotel var. Gelin arkadaşlar. Kolay gelsin. 2 kişilik oda fiyatı nedir? 5000 mi? 6000 mi? 2 kişilik oda fiyatı 5500. 5500. Buna kahvaltı dahil mi? Dahil. 3 kişilik oda 3 kişilik oda 7500 lira. 7500 yine kahvaltı. Suite odalarınız var mı çocuklu aileler için? 1+1 falan. Onlarda da 10.000'e kadar çıkıyor 10.000'e fiyatlar. çıkıyor. Evet. Hafta sonu hafta içi fiyatlar değişmiyor değil mi? Uzun kalışlarla biraz daha yardımcı oluyoruz. Aynen. Hani tek geceliklerde çok yardımcı olamıyorum fiyat konusunda. Hiç mi boş odanız yok ya? Şöyle bir tanesini göstersek. Evet, Naz Otel Kafa'da 204 numaralı odaya gösterecek arkadaş. Şöyle yardımcı olayım. Evet, hemen burada sağlı sollu lavabolar var arkadaşlar. Tabii şu an biraz karanlık olduğu için. Heh. Ne güzelmiş. Bak her yeri böyle arkadaşlar duvarları falan süslemişler, doldurmuşlar. İçerisi de çok temiz kokuyor. Şöyle hemen 204 numaralı da oda. Oo. Çok da böyle gezmeyeceğim içeride. Mini buzdolabı var, televizyon var, klimayla ısıtma ve soğutma. Çok güzel bir otel. Burası 1+1 oda. Bakın lavabolar falan, duşlar. Direkt denize bakan bir oda. Şurada ebeveyn odası var. Can Bey balkon olduğunu söyledi. Hani güzel de dekore edilmiş arkadaşlar. İstanbul'daki bazı otellere karşı bu konuda serzenişte bulunuyordunuz ama burası gerçekten hani yanda da odalar olduğu için şunlarla ayırmışlar. Sandalyesi, masası. Burası direkt restorana, kafeye ve denize bakan. Şöyle ağaçların arasında. Bakın su sporlarının yapıldığı taraf. Tertemiz. Fiyatlar da İstanbul'a göre daha uygun.
Çok teşekkür ederim Can kardeşim. Vallahi çok makbule geçti. Vakit ayırdın. Bakın aynası, makyaj masası çok güzel. Şöyle otantik dolapları vesaire. 204 numaralı hediye. İsterseniz yardımcı olurlar. İşin rast gitsin. Görüşürüz. Çok sağ ol. Bakın direkt sahile açıldığınız bir otel. Naz Otel Kafe. Buraya da soralım. Mehmet Bey ne kadar fiyatlarınız? Fiyatlarımız kişi başı abi 400 lira. Kişi başı 400, bir şemsiye şezlong muhabbeti mi? 2 şezlong, bir şemsiye 800 lira abi. Bu hafta içi hafta sonu? Biz hafta sonu 1000 lira. He, sizde 800 lira hafta içi. 2 şezlong, bir şemsiye. Kolay gelsin, sağ olun. Burada oldukça mekan sayısı da var. Aç kalırım, ekmeksiz kalırım, susuz kalırım diye düşünmeyin. Arkada da kocaman bir Migros var. Foça Belediyesi temizlik konusunda çok bir aksiyon almıyorlar. Sadece vatandaşımız çok pis deyip işin içinden çıkıyorlar. Yani bütün vatandaşların temiz olmasını bekleyemezsin. Burada bile denize girebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle oturma yerleri yapmışlar. Çok güzel. Meraklısına bu su sporları ile ilgili bilgi alabilirim. Yeni Foça Yelken Spor Kulübü. Sizden de bilgi alabilir miyim? Windsurf üstüne bir federasyona bağlı bir spor kulübüyüz. Evet. Hem Spor Bakanlığı hem Türkiye Yelken Federasyonu'na bağlı bir spor kulübüyüz. Yaklaşık buradaki 17. yazımız olacak. Ailemle birlikte işletiyoruz burayı. Ve arkadaşların verdiği fiyatlar standart sanırım. Aynen 27.500. Şöyle standart tabii ki gelen müşterilerimize ödeme konusunda kolaylık sağlıyoruz. Güzel indirimler yapıyoruz. Tamam. Önemli olan bizim için hem çocuklarımızın hem gelen yetişkinlerimizin sörfü sevmesi, denizi sevmesi, rüzgarı sevmesi. Sadece Yeni Foça'da bir siz varsınız Yani. sanırım. Biraz süslemenizi istiyorum. Tamam. Neden tercih etmeliler? Niye bu sporu yapmalılar? neden Avantajları neler? Niş bir spor. Biz buraya gelen, eğitim alan bütün öğrencilerimize 7'den 70'e fark etmeksizin hem uluslararası geçerli olan yani hem World Sailing onaylı hem Türkiye Yelken Federasyonu onaylı bir sertifika veriyoruz. Lisede, üniversite yurt dışında okumak isteyen, lise yurt dışında okumak isteyen, yurt dışında çalışmak isteyen bireylerimizin aynı zamanda dosyasında bulunabileceği nişte bir sertifika sunuyoruz. Nadir Bey babam olur kendisi. 10 yaşından beri sörf yapıyor. Aynı zamanda eski milli sörfçü kendisi. Hem hobimiz hem işimiz aynı zamanda. Neden bizi tercih etmeliler? Alkol satışı yapmıyoruz spor kulübü olduğumuz için. Buraya gelen özellikle ailelerimiz çocuklarını sabah 9.30-10'da buraya bırakıp akşam işte saat 8.30-9'a kadar çocukları burada hem sosyalleşiyorlar hem arkadaş ediniyorlar hem bir spor disiplini ediniyorlar. Akıllarında bir soru işareti kalmadan hem huzurlu hem güven ortamına çocuklarını emanet edebilecekleri bir yer. Ortalama yaş nedir bu sporu yapan size gelenler ortalama yaş grubu? Daha evvelsi gün 65 yaşında bir karı koca çiftiyle sörfe başlattım. Evet. Yaklaşık bir 4-5 gün önce 6,5 yaşındaki küçük bir kızımızı da sörfe başlattım. Çok güzel. Evet, spesifik bir yaş veremem ama 7'den 70'e herkes için Yapabiliyor. diyebilirim. Sağlık sorunu olmayan, keyif alan, yapmak isteyen, suyu ve rüzgarı seven herkese hitap Yapalım. ediyoruz. Yüzme bilme koşulu var mı? Tabii ki Tamam. profesyonel bir yüzmeye ihtiyaç duymuyoruz. Duymuyoruz. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Biz çok memnunuz. Sağ olun. Tercih edebilirsiniz. Bana da sürpriz oldu. Evet arkadaşlar, burası kulübe üye olanlar içinmiş. Hani bilginiz olsun. O yüzden çok bir şöyle görüntü alamadım. Evet, şimdi diğer sahil kıyı şeridine girdik. Buradaki kıyı şeridi biraz daha çakıllı. Merhaba. Bak ya. Burası tam bir halk plajı arkadaşlar aslında. Şezlong yok. Biraz ileride başlıyor şezlonglar. Meyhaneler var. Bakın balık ekmek fiyatları İstanbul'a göre kıyaslayın. Rakına gel, nakit ya da IBAN diyor. Burada bir can kurtaran var. Midyeci Apo. Hemen soralım. Apo siz misiniz? Evet abi. Ne kadar midyeniz? Abi şöyle boylarını göstereyim. Evet, Abi 10 izleyenler. liralığım var. 15'liğin birisi. Şöyle Tamam. 20 var. Büyükler. Bir de büyüğümüz var 25. Bir Peki. tane ikram edelim. herhalde. Et bakalım. Peki Apo kardeşim, midyenin küçüğü lezzetli olur bilgisi doğru mu? Doğrudur abi. Niçin? Büyüğü her zaman daha çok pilavlı olur abi. Küçüğü etli ve lezzetli Ha, eti daha yoğun olduğu için olur. Bir aslında. tane ikram edelim. Şöyle bir gösterelim onu hemen. Oo, şöyle bir yaklaştıracağım bir saniye. Ver bakayım kardeşim. Vereyim abime. Şuraya bırakabilirsin. Baharat falan güzel. Taze yapmışmış ha. Taze günlük geliyor abi. Midyeci Apo. Hemen Yeni Foça sahilde görebilirsiniz. Sağ olasın.
8 dakika geçti. En yakın çöp konteyneri nerede? 8 dakikadır dolaştırıyor. Şu sokağın güzelliğine bakın arkadaşlar. Arkadaşlar burası YouTube'da 423 yorumu olan ve puanı 5 olan bir yer. Yani herkesten 5 puan almış diyebilirim. Herkes çok memnun, çok güzel yorumlar almış. Şansımı deneyeceğim. Bir bakayım. Çalalım bir. Çok güzelmiş ya. Dokusu, mimari yapısı, işte renklerin uyumu. Burası da eski bir taş ev muhtemelen. Ama restore etmişler. Renklerini biraz daha canlandırmışlar. Tabii kapıyı açan olacak mı olmayacak mı bilmiyorum ama ara sokakta olması da biraz sessiz yapmış burayı. Bilirim değil mi? Şu an. İsminiz nedir? Tamam, Özgür benim ismim. Memnun oldum. Oo, havuz da var arkadaşlar, bakın. Müthiş. Çok güzelmiş. Harika bir yer arkadaşlar. İnanılmaz güzel. Sinem Hanım konağı. Burada masalar, sandalyeler, yemek yenilen bölüm burası muhtemelen. Müthiş bir yer ya. Ne kadar güzel, ne kadar vizyoner, böyle güzel ruhu olan bir yere dönüştürmüşsünüz burayı. Burası eski bir taş yapı sanırım. Biraz böyle restore edilmiş, güzelleştirilmiş. Birkaç odanız var? 5 odamız burası. Tamam. Çıkışımız da var. O arkadaşlar, çok basmak istemiyorum her yere. Mis gibi de kokuyor her yer. Şöminesi var. Buradan direkt bahçeye, şöyle havuza açılabilirsiniz. Burada da koltuklar var. Yine burada odada konaklamak isteyenler için. Müthiş ya. Burada da bir banyo. Bakar mısınız arkadaşlar şu güzelliğe? Ne kadar güzel. Ertürk Bey, fiyatı nedir bu odanın? Oda fiyatıdır sanırım. Kişi başı değildir. Oda fiyatı doğrudur. Konaklama süresine ve zamanına göre değişiyor. Günlüğü şu an kahvaltı dahil 6.900 lira. 6.900 lira. 3 kişilik odalarınız oluyor mu? Yukarıda. Onların fiyatı ne kadar? Kalabalık aileler için soruyorum. Yok 8 banda. Tamam. Çok teşekkür ederim. Oda fiyatı olduğu için zaten şu yaşa kadar çocuktan ücretsiz gibi bir durum olmuyor sanırım. Burası yetişkin konsept. Yetişkin konsept. Artı 12. Çok güzel. Bu detay iyi oldu. Kahvaltınız nasıl? Açık büfe değil ama, değil mi? Süper. Tasarruf için. Birkaç güzel görüntü alabilir miyim? Çok teşekkür ederim. Şöyle birkaç sizinle dolaşalım içeriye. Ben de yani her detaya takılmak istiyorum. Bakar mısınız? Kapılara kadar. Harika. Burada da yine havuz, dışarıdaki oda dışında takılanlar için burada lavabolar yapmışlar. Sinek girmesin, kapatalım da. Çok beğendim. Burası da şeyiniz herhalde, restoran. Burası resepsiyon kısmı. Esiyordu arkadaşlar. Hem güneşli hem havadar bir yer. Harika dekor yapmışlar. Üst katta da tabii odalar var. Oranın manzarası biraz daha değişir. Oteli gördünüz mü güzelliğini? Hayran kaldım ve şimdi fiyat performans olarak diğer yerlerde karşılaştırdığımız zaman inanın bir farkı var, hissettiriyor. Hadi bir el salla bana. Sağ ol. Yine harika bir atmosfer. Burada çok güzel mini bir bar var. Gördüğünüz gibi böyle şerbetlerini falan da, limonatalarını koymuşlar. Yeni Foça'nın sokaklarını gezeceksiniz arkadaşlar. Ara sokaklarını. Burası Sim Otel. Evet. Özel konaklama tesisi diyor. Merhaba. Merhaba. Kolay gelsin. Rahatsız ettim, kusura bakmayın. Yeni Foça'daki güzel otel ve pansiyonları tanıtıyorum YouTube kanalı için. Size de isterseniz yer verebilirim. Tamam. Peki, teşekkür ederim. Sağ olun, teşekkür. Odalı müsait, istersen hemen çekmek ister misin oda? Ben de hayır diyorsunuz zannettim. Hayır. Şu güzel görüntüler alayım. Bakın atamız da var burada. Müthiş bir detay. Bakın Saffet abi müsaade etti. Saffet abi ne kadar güzel. Biraz da böyle bohem bir havası var. Evet. Harika. Ahşap uyumu duvarlarla muhteşem olmuş. Zemin de öyle bakın. Şöyle biraz girift süslemeler var.
Böyle terlikler. Pırıl pırıl ya. Çok güzel. Şimdi Saffet abi bu odanın fiyatı ne kadar? 4900. 2 kişi konaklayacak. Sabah kahvaltısı dahil. Şimdi ben çok otel gezdiğim için karşılaştırma yapıyorum. Daha büyük odalarınız var mı? Var. Onlarda fiyatlar nasıl mesela? Evet. Bakın. Burada böyle avlu kısmı var. Camla kapatmışlar. Kış. Evet. Kışlık kahvaltı için. Tamam. Böyle 5 oda mülk. Burası kışın kahvaltı veriyoruz veya dinlenme alanı. Kış bahçesi gibi. Aynen. Ne kadar güzel. Çünkü kışın Foça biraz soğuk oluyor gerçekten. Burası özel bir oda. Diğer odalardan bağımsız. Da isterse konumuz yeni yapabiliyor. Bakar mısınız arkadaşlar? Ya? Mülk sahibi misiniz aynı zamanda? Bunun üst katı da mı var? Evet. Oo. Ha, yatak. Burası asma kat yapmışlar. Genelde böyle loş mudur? Evet. Bence de olmalı yani loş olmalı. Evet. Çok güzel ya. Şöyle bakın burası asma kat. Direkt. Burada 4 kişi konaklayabiliyor. Şu koltuğumuz açılabiliyor. Harika. Burada yetişkin oteli değil. Yani 7-8 yaşında çocuklar da aileler gelebilir. Çok rahat. Şu koltuk Evet. açılıyor. Anne baba yukarıda, çocuklar aşağıda veya işte 4 arkadaş gibi böyle. Çamaşır makinesi ve buzdolabı da görüyorum. Aynen. Bu çok güzel bir detay. Ama mesela şöyle burası günlük değil. Kiralayacağın zaman işte 4 günlük, 5 günlük gibi. Peki buranın fiyatı nedir? 7500 TL gibi. 4 kişi için. Ben bunu açmak istemiyorum. Şurada ben oturmak istiyorum. Şurada da bunu açabiliyoruz. Hemen buraları kapatalım. Ben yukarıyı kapatayım geliyor. Kalsın. Elektrik geliyor mu müşteri? Oo ne güzel. Oda kahvaltı. Kahvaltınız açık büfe değildir sanırım. Açık büfe değil, serpme kahvaltı. İstiyorsan yukarıda çık. Sezonu yeni açmışsın herhalde. Yeni dolacak buralar. Yok ya, yaz kış açıyoruz. Açıksınız hep. Hemen şöyle hızlıca odalara gireyim. Tabii burası bir tık daha küçük bir oda. 2 kişilik bir yatak var. Buranın fiyatı nedir? 3500. 3500 2 kişi. Aynen. Kahvaltı dahil. Duyun arkadaşlar. Bakın. Müthiş. Harika. Burası biraz daha aydınlık, yola bakan taraf. Bakar mısınız ya? Ne kadar güzel bir otel. Fiyatlar da bunlar arkadaşlar. Çok memnun oldum. Ben teşekkür ederim. Vakit ayırdınız. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağlık. Çok sağ olun. Evet, otelden çıkar çıkmaz Diyanos. Şarap tanrısı mıydı? Ben yanlış mı hatırlıyorum? Burada da böyle bir konsept var. Görüyor musunuz? Böyle daldım ama bar kısmı var. Merhabalar, kolay gelsin. Biri var mı resepsiyonda acaba? Evet, burada da direkt bahçeye açılan, karşı tarafa açılan bir yer. Alt katı var. Bakın arkadaşlar. İşte. Hepsi mi dolu? Hepsi dolu. Fiyat verebilir misiniz peki? Şu an oda ve sabah kahvaltısı 6000 TL. 2 kişilik oda, bu oda fiyatı. 3 kişilik odalarınız var mı? Yok, hepsi. Var mı buranın bir özelliği sizin diğer otellerden, pansiyonlardan ayıran? Niye siz tercih etsinler? Çünkü çok güzel bir dekor gördüm, tablolar falan. Burada bir şarap mahzenimiz var. Şarap mahzeniniz mi var? Güzel. Ama boş oda olmadığı için arkadaşlar gösteremeyeceğim. O önemli değil. Onu vardır sizin üye olduğunuz yerler. Oralardan. Rezervasyon sitelerinden görebilirler. Alp Bey'i bulun arkadaşlar. Yardımcı olsun size. Çok beğendim bu oteli. Her girdiğimiz otelin kendince böyle has özellikleri var. Vakit ayırdılar. Görüşmek üzere. Teşekkür ederim. Sağ olun. Tarihi bir hamam. Sonun bahçesini kullanıyoruz. Hamam aktif değil, Değil. ama bahçeyi kullanıyorsunuz. Oradan da kimseyi rahatsız etmeden. Bu bahçe de karşıda çaprazdaki bahçe de buraya ait arkadaşlar. Biraz cırcır böcekleri var. Her yerde böyle gizli bölümler var arkadaşlar. Güzel değerlendirmişler. Canlı müzik yapıyorlar muhtemelen. Şuradan şöyle çıkalım. Hemen otelde. Sahilden çıkıp ara sokaklara girdiğiniz zaman Foça'da
Başka bir dünyaya giriyorsunuz arkadaşlar. Foça'yı böyle beklemiyordum. Gerçekten biraz daha bir ivme almış. Buranın yerli halkı, biraz mülk sahipleri bu konuda ne kadar özenli davranıyorlar görün. Böyle çıkmaz güzel sokaklara girebilirsiniz. Hatta şurada bir aradan devam eden bir sokak vardı sanırım. Aynen. Bakın oldukça fazla nar ağacı var buralarda. Bunlar yaz sonuna doğru bol yağmur yiyince kızaracaklar, tatlanacaklar. Hemen. Evet, böyle hemen sahil açıldı yine. Kaybolma gibi bir ihtimaliniz yok. Aslında yeni yapılan limana da yaklaşmış olduk. Buradan ilk içeri girdiğim zaman çok yürümedim aslında burada. Yine yakın bir yerden çıkmış oldum. Burada kıyı şeridi boyunca bisiklet yolu var. Burayı çok güzel bir şekilde değerlendirebilirsiniz. Düzlüktür, herhangi bir yokuş yoktur, kullanımı rahattır. Limana doğru da zaten yaklaştık. Az önce de şu ileriden girdim içeri otelleri tanıtmak için. Buradan çıktım. Hemen yine bol bol kafe var. Burada her yerde denize girebilirsiniz. Emeğimi görüyorsunuz. Artık bir takip, beğeni, yorum yaparsınız arkadaşlar. Hype özelliğini kullanmayı unutmayın lütfen. Teşekkür ederim şimdiden. ATM konusunda da sıkıntı yaşamazsınız. Bir girişte var Foça'nın, bir de burada içeride var. İleride de var o ilk Migros'un olduğu yerlerde. Yani Foça için yeterli bir sayı bu. Önceden bu kadar fazla yoktu. Evet, şöyle limana doğru gidelim. Oldukça taka sayısı fazla burada. Balıkçı kasabası aslında burası ama zamanla tabii turizm gelişmiş. Evet, güneş arkamızda kaldı. Dolayısıyla görüntülerin canlılığı biraz daha artacaktır. Saat 5'e geliyor çünkü. Canlı bir pelikan göstereyim arkadaşlar. Hani böyle bir 5 yaşında çocuk boyunda. Muhtemelen bu abinin arkadaşı o. Arkadaşın mı? Hay yaşa. İsmi ne? Ama gelme fazla saldır. Lan tamam lan anam. Bak kedi köpekten korkmam ama korktum bir an. Bir ismi var mı? Tosun süsme bizi ha. Şu güzelliğe bak ya. Kaç yaşında? 4-5. Çok güzel ama ya. Önünde de balıklar. Tosun. Aslanım benim be. Gel buraya. Hep, hadi bakalım gelsin. O benden biraz şey yaptı şimdi. Tamam, ben şöyle bir uzaklaşayım. Tosun'un yürüyüşüne bakın arkadaşlar. Yürüyüşü ne kadar güzel ya. Bak arkadaşlar, görüyor musunuz? Ya iletişim. Kaç senedir sen? 5 senedir. Görüşürüz Tosun. Seviyorum seni. Enerjimiz yüksek olunca, güzel olunca ne kadar güzel şeylerle karşılaşıyoruz. Devam edelim. Kolay gelsin ablam. Sağ ol, iyi günlerin olsun. İyi günler ablam. Bugün bir sor bakayım sana. Bana mı? Ben ablam öyle şeyler. Paran nasıl yok? Yok vallahi çok sağ ol ablam benim. Hadi işin rast gitsin. Tam da adamına sordun ablam ya. Burada meyhaneler var artık. Burası biraz daha sahilden uzak. İnsanların hani kıyı şeridini, kumsalı kullanmadığı bir bölge olduğu için meyhaneleri buraya konuşlandırmışlar. Evet, Ege Restoran. Bunlar bu limana kadar. Şu liman yeni yapıldı karşısı. La Peta Cafe. Şu aradan gireceğim sonra arkadaşlar. Şuradan gireceğim. Orası güzel bir sokak. Ama şu yeni yapılan limana bir gitmek istiyorum. Burası biraz da böyle, bu liman sanırım mekanların olduğu bir yer. Biraz daha böyle, çok telaffuz etmek istemiyorum ama AVM'msi bir yer olabilir. Biz çünkü burası yapılıyordu taşındıktan sonra, hiç görme şansım olmamıştı. Önünde de büyük bir otoparkı var. Yine karşımıza otel vesaire dikkat çekici bir şeyler çıkarsa paylaşacağım zaten. Şurasının manzarası güzel. Şu yeni limanı merak ettim ya. İçerisi nasıl, nedir, ne değildir? Buraya çünkü bu limanın içine spor salonu falan açıldı diye de söylediler bana. Bu taraflarda da bakın takalar var, yürüyüş yolu var. O uca kadar gidebiliyorsunuz. Evet, burada büyük bir otopark var. Bunu söylemek isterim. Evet, girelim bakalım nasıl bir yer yapmışlar ya.
Evet, Yeni Foça büyüyor. Güvenlik sıkı. Bütün metal eşyalarınızı, içeride de bir tane gördüğünüz gibi büyük bir market var. Burada ATM noktası var. Burada Esfit diye bir spor salonu açılmış. Burada Yeni Foça'da bir spor salonu sıkıntısı vardı arkadaşlar. Çok eski ve kullanışsızdı. Zaten bir söylenti vardı buraya bir spor salonu açılacağı ile ilgili. Açıldığı da iyi olmuş. Hani içeriği çekmeyeceğim ama şu şekilde bir tertemiz spor salonu var. Kafeler, limana bakıyor denize. Burası biraz bana şeyi hatırlattı. Nasıl diyeyim, böyle Galata Port'un çok miniymiş gibi Kabataş'taki. Bakın böyle restoranlar, mekanlar, güzel şöyle denize bakan bir yer burası. Tabii teknecilerin de buraya konuşlandığı bir alan. Liman bu yüzden yapıldı. Buna ihtiyaç vardı diye düşünüyorlar. Çok güzel mekanlar var. Ama tabii bugün cuma, hafta sonu buralar dolacaktır arkadaşlar. İzmir aynı zamanda bir öğrenci kenti olduğu için, oldukça fakülte sayısı da biraz dağınık olduğu için burada, biraz öğrenci potansiyelini de buraya aktarmak için böyle girişimlerde bulunuyor olabilirler. Çünkü mekan sayısı yetersizdi burada, turizm burada canlanmak istiyordu ama bir türlü gerekli malzemeyi toplayamadığı için canlanamıyordu. Ben bu canlanmayı biraz görmeye başladım. Bu turizmin canlanmasını umarım doğaya zarar vermeden, çevremize zarar vermeden gerektiği değeri vererek kullanabilir ve koruyabiliriz. Böyle canlı müzik organizasyonları da var. Irish Pub. Kolay gelsin. Bakın güzel bir sokak yine. Dekor falan iyi. Gözlükçü falan her şey var. Evet, bu sokaktan girmek istediğimi söylemiştim. Burada yaşadığımız sürece bu sokağa çok gelirdim ben. Böyle güzel mekanlar açılıyordu. Hareketlenecek canlı sokaklardan biri burası. Gelişen bir lokasyon olduğunu söyleyebilirim. Burada Süt diye mi bir kafe vardı? Evet. Martı olarak değişmiş. Bu Martı şeyde de var. Foça'da. Kıraathaneler falan var. Burada hep otururlar bu amcalar. Yüzyıllardır oturuyor. Burada bir kokoreççi vardı. Aynen duruyor. Biz de zaten şurada ileride arka taraflarda falan zamanında oturmuştuk. Bakın bunlar yoktu. Hep böyle yeni nesil mekanlar açılmış. İşte dönerciler, kuru yemişçiler. Adam uyuyor orada. Çok güzel. Bakın buranın sokakları falan arkadaşlar. Böyle elimi falan gösteriyorum. İster istemez oluyor. Kusura bakmayın. Rahatsız oluyorsanız lütfen söyleyin. Yapmamaya çalışırım. Şu dikkatimi çekti. Bundan 6 sene önce buralarda çok güzel sokak köpekleri vardı. Ama ne yazık ki 1-2 tane köpek falan gördüm sokakta. Özellikle bu parkta beslemeye gelirdim onları. Şu detayı vermek istiyorum. Eski Foça yolu üzerinde var. Onda da sahil yolundan değil yukarıdan gitmeniz lazım. Ya da Gencelli'yi geçmeniz lazım Ali Ağa tarafına doğru. Sol istikamette bir tane yakıt istasyonu var. Bu bilgiyi vereyim. Sıkıntı yaşamayın. Buraya gitmiyorum. Burası Göbek. Yani güneşli ve bir şey yok orada. Buradan devam edeceğim. Beraber yürüyelim sizinle.
şu güzel sokağa girelim beraber arkadaşlar sizinle. Burada yemek, köfteciler, dönerciler falan var. Gördüğüm 3. köpek. Ona da sahip çıkmışlar burada herhalde. Burada da bir misafir evi var. Dudu Hanım konağıymış aynı zamanda. Yine çok güzel bir konak. Acaba müsaade verirler mi? Çok güzelmiş. Dudu Hanım siz misiniz? Merhaba, ismim Özgür. Ben YouTube kanalı için Yeni Foça tanıtımı yapıyorum da güzel otellere yer veriyorum. 3-4 tane yer verdim, burayı da beğendim. Varsa fiyat rica edeyim, bir tane de güzel bir oda gösterin, size de yer vereyim. Odalı. Bir dakika. Özgür Uçakçıoğlu. Bir tanesi akşam gelecek gelin odasını. Ne güzel işte. Siz Ayaklarını çıkarıyoruz. çıkarırım, hiç önemli değil. Sizin isim ne? Nilgün. Ben de şimdi ayakkabılarımı çıkarıyorum. Ha, gelin odası tabii. Şimdi nikah düğünü yaptılar, balayına mı geliyorlar? Akşama balayına buraya. Ha, düğün de bu akşam Foça'da mı? Burada da banyomuz var. Şöyle güzel. Abla buranın normal fiyatı ne kadar bu oda fiyatı? 7.000 lira. 2 kişi 7.000 lira kahvaltı dahil. Kalabalık ailesi 3 tane 3 yataklı var. Onlar ne kadar o günlük? 3 yataklılar 7.000 lira yine. Çift kişilikler var. Onlar 6.500 lira. 6.500 lira dubleksler. Bu odalar 7.000 lira. Dubleks niye buradan ucuz? Öyle uygun görünüyor. Arkadaşlar bakın burası da böyle mutfak. Böyle çay ocağı falan var. Şuradan yavaş yavaş. Burası mutfak mı? Ne kadar güzel ya. Her oda birbirine açılıyor. Bakın mutfak açık. Yemekler burada yapılıyor. Burası dubleks mi? He, biraz içeride olduğu için o zaman burası ucuz. Arka bahçeye bakıyor. Tamam. Bakın arkadaşlar burası da böyle banyo. Güzel. Dubleks odaya bakıyoruz. Uyuyan olduğu için çok ses çıkarmamaya çalışıyorum. Yatak. Klima var. Taş ev burası. Müthiş. Burası da 6.500 lira kahvaltı dahil 2 kişi. Mini bar falan var. Havlular. Şöyle yine ısıtıcı, soğutucu var. Çok güzel ya. Çok beğendim. Yok dökmem. Reyhan şerbeti. Bu gerçek reyhan şerbeti. Evet. Kendi ellerimle yaptım. Otu yemiş gibiyim. Ne kadar güzel. Vallahi o kadar lezzetli ki eline yüreğine sağlık. Hayatımda içtiğim en iyi reyhan şerbeti. Bayağı yoğun kendim yaptım. Müthiş bir video olmuyor mu arkadaşlar? Bakmasını, görmesini bilen, vizyon sahibi, analitik düşünebilen insanlar çevreyi güzelleştirebiliyor. Bulunduğu ortamı canlandırabiliyor, kıymetlendirebiliyor. Çok mutlu oldum bugün tanıdığım insanlardan. Arkadaşlar mesela dondurmanın topu 50 lira, ev yapımı limonata 150 lira. Burada çeşit çeşit var. Top dondurma 50 lira. Yani şu an muhtemelen Marmaris'te 100 ya da 150 lira. Geçen sene 100 liraydı, 70 liraydı vesaire. Şunu söylemek istiyorum. Hafta içi değil de hafta sonu park sıkıntısı yaşayabilirsiniz. Böyle her yerde özel otoparklar falan yok. O konuda burası iyi. Herhangi bir yere ücret ödemiyorsunuz. Ara sokağı bol olduğu için boş bulduğunuz bir yere park edebilirsiniz. Tabii insanların kapısının önünü kapatmayın lütfen. Bu konuda biraz rahatsız olabiliyor halk burada doğal olarak. Evet bakın mısırcı bile. Ne kadar mısır? 150 abi. 150 lira. Burada engelli vatandaşlar için denize rahat girebileceği bir platform da yapmışlar arkadaşlar. Hani tekerlekli sandalyeyle istediği gibi girebilir.
beraber harika vakit geçirmedik mi arkadaşlar? Bence çok farklı ve güzel bir video oldu bu. Haftaya görüşeceğiz. Yine büyük sürprizlerle geliyorum. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.